Абон бирӕ ныхас цӕуы нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл, йӕ дарддӕры рӕзтыл ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ сног кӕныныл. Цӕмӕй рохуаты ма аззайой, уый тыххӕй республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы уӕнгтӕ радон хатт сарӕзтой конкурс Ирон дӕн ӕз. Арӕзт уыд Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы. Хуыздӕрты ном райсыныл радон хатт тохы бацыдысты хистӕркъласон чызджытӕ. Сӕ хъарутӕ фӕлвӕрдтой ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ хуыздӕр зонынӕй, мадӕлон ӕвзагыл нывӕцӕн ныффыссынӕй, раздӕры фӕлтӕртӕ цӕмӕй пайда кодтой, уыцы кусӕнгӕрзты тыххӕй аив дзурынӕй, стӕй ӕндӕр хъуыддӕгтӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуыздӕртӕ дарддӕр сӕхи фӕлвардзысты кӕронбӕттӕн ерысты Металлургты галуаны. Тынг аив чызджытӕ, тынг дзӕбӕх зонынц нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, фӕзминагӕй сӕхи равдыстой. Мах фылдӕр хӕттыты жюри бадти мӕ-иу хъуыды кодтам, кӕй равзарӕм, зӕгъгӕ, афтӕ хъӕддых уыдысты иууылдӕр. Тынг зын уыди жюрийӕн кусын, фӕлӕ уӕддӕр нӕуи та бацин кодтам, гайддӕр ма нын ахӕм чызджытӕ и, бӕстон зонынц рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, сӕхи рӕстмӕ дарынц, ӕфсармджын чызджытӕ сты. Уӕдӕ зарынмӕ, кафынмӕ, фӕндырӕй цӕгъдынмӕ та сӕ ничи амбулдзӕн. Иу ныхасӕй кӕронбӕттӕн ерыстӕм ӕвзӕрст ӕрцыди ӕппӕты хуыздӕрты хуыздӕрты чызджытӕ. Ахӕм хъӕддых сты иууылдӕр. Уынаффӕ рахастам советы уӕнгтӕн, ӕмбырд куы уыди, уӕд. Фыццаг бынат чи райса сывӕллӕттӕй, чызджытӕй, уый кӕдӕмфӕнды куы бацӕуа ахуырмӕ, ӕртӕккӕ дӕсӕм къласон у кӕнӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзау, фӕлӕ ахуырмӕ куы бацӕуа, уӕд исдзӕни мах иудзинады стипенди.